ورتل وزد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وأعِ القلوب بقول بارئنا الذي. الله تعالى وبركاته. Цу Къуръанаца лаца дезаш дола гӀулакх, цу Къуръана оагӀорахьара вай бе безаш бола болх дийцар вай. Эггара хьалха из Къуръан Даьла дош долга ховш, Даьла хьукам долга ховш, лаьттан тӀа Дала доссадаь, Даьла нур долга ховш, цунца иман дилла, цо мара адам хьалхадоаккхаргдоацаш хилар цаӀ а, шоллагӀа из Къуръан деша дезаш хилар, из Къуръан Ӏомаде дезаш хилар. Къуръан дешар Ӏибадат хилар, доккха долаш дола Ӏибадат. Лаьттан тӀа мел долаш дола жай, духхьал Ӏа из Ӏодийшад аьнна, духхьал Ӏа из Ӏодийшад аьнна, цо из Ӏодешар маьл хургболаш дац Къуръан мара. МаӀан ховш Ӏодийшача а, маӀан ца ховш Ӏодийшача а, хӀара Ӏа Ӏодийшача алапах хьона Дала 10 дика яздергдолаш, из 10 дика совдоаккхаргдолаш, Къуръан мара дац. Ший дешарца, цу дешарах Ӏибадат хулаш, цу дешарах Далла гӀулакх дар хулаш, из Къуръан мара дац. ТӀаккха из Къуръан дешар бусалба сага декхар хилар, шийна могаш тайпара из дешар а, цунца, из дешарца йолаш йола Ӏамал цу саго ца йитар. Бакъда дешача хана вай аьлар теркалде дезаш, цу Къуръана дӀадала дезаш, цу дешара дӀадала дезаш ший хьакъ да цун. Ший бокъонаш я цун цу Къуръана вай дӀаяла езаш, из дешача хана. Из бокъо малагӀа я аьлча, из ламаз кара долаш дешар, цун уйла еш дешар. ХӀаьта цу Къуръана тӀа сужуд де аьнна енача метташка, сужуд де дезаш ший моттиг я цун, тхо тӀадам латташ, дӀа Казанский зад болча тхо тӀадам латт цигача, кхычахьа вож хӀанз тӀехьа кепа теха долаш долча Къуръана тӀехьа иштта стрелка латт, лакхе хьалъерза яь, сужуд де дезаш йолча метташка. Цигача дӀа ма кхаьччинге саго ший Къуръан Ӏодилла, къулбехьа дӀа а йирза, ламаз кара долаш, Къуръан дешар сужуд ду аз аьнна нигат даь, ламаза сужуд деш мо цхьа сужуд де деза, шиъ ца деш цхьа сужуд де деза цо. АллахӀу акбар оалаш Ӏовеза царна, юха хьалвезача хана АллахӀу акбар оалаш, тӀаккха юха салам луш цу тӀа. Ният дарий, аттахьият дезац. Ният дарий, аз ният ду, дагахь дӀаала деза из багах. Аз ният ду Къуръан дешар сужуд де. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 400 из аьлча, цу сужуда когаметта отта аьнна да. Отта аьнна да. Бакъда хьаденар вайга де аьннар сужуд да. Цун когаметта отта яхар денад жайнашкахь. Бакъда дезагӀа дарий, хьаде дезарий, хьаде дезарий сужуд тилава. Цу Къуръан из Ӏокхаьчача метташка цунах сужуд дар да. Ламазгахь вале а дергда цо сужуд. Ламазгахь веце а дергда цо сужуд. Бакъда из سبحان الله والحمد لله яхар из хьалха даьккха, вож сужуд дита а дита, Элчангара хьадена, صلى الله عليه وسلم, из дитача даь адамашта. Цу дӀатӀакхаьчадар из, дицдаьча дӀатӀакхаьчадар из. ХӀана аьлча сона дукха ха денз цхьа, примерно, Къуръан Ӏомаде волавелча хӀуна денз цхьа. Из дукха, примерно, 61-й дале, шера денз цхьа Къуръан деша Ӏомаде волавеннав со, цу хана денз цхьа, укх вай мехка сужуд деш бӀаргадайна дац сона саг. Ца деш хилар да-кх из дита хилар. Нах бицбенна хилар. Хьал уж мо долаш дола, уж юкъе отташ дола, уж سبحان الله яхар хьалха доахаш, керта тӀа хьаденар, ший шарӀе хьаденар, Элчангара хьаденар, صلى الله عليه وسلم, Къуръан тӀехьа хьоахадаь. وإذا قرئ القرآن لا يسجدون деций из аят? Къуръан дешаш хилча сужуд дицар цар аьнна, хьал Дала бехк боаккхаш денад из хьа. Из мунафикъ болаш бола кераста нах. Уж цар Къуръан дешаш хилча сужуд де дезача метташка сужуд дицар цар аьнна, хьал сийсазбеш денад из хьа. Дала бехк боаккхаш сийсазбеш уж. Из муха хилар, из Ӏамал, сужуд ца дар муха хилар хьахайташ. ХӀа, из ца деш, из сужуд ца деш, из сужуд юкъера дӀадаккхар динах хӀама дохадар да. Динах хӀама дохадар. ХӀана аьлча суннат долаш, цхьаболчар важиб да яхаш, бакъда вай мазхӀаба суннат хилар саца, сужуд де дезаш, хьадена йола моттиг сужуд дицдаь, укх мехка лакхера болаш бола, Ӏаламнах лоархӀаш болаш бола нах, Ӏарбий мехка сужуд деш моттигашка из аят, озам таравихь деш, цо таравихь деш болча наха дӀа Ӏомадаь, оаха дезар из. Бакъда шоай ламаз де моттиге имамо сужуд даьд, ер шоай фу де деза ца ховш лаьттаб. Ер рукуӀе бахаб. РукуӀе бахача тӀаккха вожаш Ӏа сужуде бахаб, сужудера хьалбирза, хьалбаьхка, вожаш со дӀаэттаб ламаз де, акхар шоай ламаз дохадаьд. Фу де воалл из имам, аха, цун ламаз муха дохадаь, дохадаь дац, цхьанне дагадехад тӀаккха. Даь дохадаь дац, цун ламаз вай дохадаьд ламаз. ХӀана аьлча вай сужуд де дезаш дар, корта де дезаш дар, вай укхаза хьакхаьчача, вай из даь дац. Значит, Дала, Элчано, صلى الله عليه وسلم, цига сужуд де дезаш яхача меттиге сужуд деш. ХӀаьта жожагӀате хьоаеш моттиг нийсъелча, ялсмале хьоаеш моттиг нийсъелча, цунах асар хулаш, кхералуш, жожагӀатенах кхераш, ялсмаленга дог доахаш велха а велхаш. ХӀаьта къахетаме долаш дола аят доагӀаш хилча, къахетам бувцаш дола аят доагӀаш хилча, Даьлагара къахетам бехаш. ХӀаьта дуӀан аят доагӀаш хилча, Даьлага дуӀа деш. Тем бе безача моттиге тем беш. Цу дешара цу алап даккха дезача алап хьадоаккхаш, иштта цу Къуръана дала дезаш дола хьакъ дӀа а луш, из Къуръан дешар тоам болча тайпара, حق تلاوته, из деша дезача тайпара из Къуръан дешаш хилча, луш ба из дукха маьл Дала. Сиха чакхвала гӀерташ, сиха чакхвала гӀерташ. ТӀагӀолла дӀа ца ухаш. Ӏа цу тӀа яьккхача, Къуръана тӀа яьккхача ханага хьежжа лургба хьона Дала цунах маьл. Ӏа цу тӀа яьккхача ханага хьежжа. ХӀаьта маӀан ховш, маӀан уйла еш. Иштта из Къуръан дӀадешаш хилча, Дала духьал из Ӏодешарах маьл лургболаш да из Къуръан. Къаьстта мархий бетта деша деза из. ХӀара сага ший лаьца, цу Къуръанах лаьца вирд хила деза. Иззал дийнахьа дешаш. Цхьа жиж деше, ши жиж деше, ах жиж деше, цхьа оагӀув еше, шийна Ӏодеша даларга хьежжа а, шийна, ший мукъа хиларга хьежжа а. Из ший дийнахьа, цу дийнахьа деша вӀаштӀехьа ца доале, бийсан дийша, из кхоачашдеш, ший вирд кхоачашдеш, цу Къуръанах ший долаш дола вирд кхоачашдеш. Нагахьа санна бийсан деша, дийнахьа деша вӀаштӀехьа ца доале, шоллагӀча дийнахьа деша, из ший хьалхарча дийнахьара Къуръан вирд кхоачашдеш. Иштта вирд хила деза сага. ТӀаккха дешар къаьстта вайнаьха болча наха Къуръан дешар атта дац, цӀена из алап даккха дезачара хьадаккха. Из Ӏомаде деза, мотт кегбе беза. Къуръан Ӏа деша дезача тайпара цо, اقرأ القرآن بلحون العرب وأصواتها, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу Ӏарбий оазаца деша аьннад Къуръан, цар дешача тайпара. ХӀаьта Къуръан дешача хана из Къуръан иштта духьала вешта къамаьл мо дӀа ца дешаш, оаз яхийта деша аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу Къуръанца лахьан ца яр из вегӀа вац аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Къуръан оаз йохийташ ца дийшар вегӀа вац аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Умматах вац, вегӀа вац из аьнна, нийса вац аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из Ӏа шийна толлуча тайпара, ну, Ӏомадаь, шийна дагадехача тайпара йиш йолаш яц из оаз. Бакъда цу Къуръана маӀан дохадергдоацаш, из оза дезаш сов дӀаьха даь, дӀаьха дезаш лоацца даь, из Къуръан цун назм хувца а хувцаш, цу Ӏарбий мотт назм хувца а хувцаш, бакъда цу Ӏарбий оазах из дешаш хилча, из дезагӀа дар да. Тартил яхаш долча хӀаманца тартил деш, из Къуръан шорттига ший соца везача меттиге соца а соцаш. Из дешар из дезагӀа дола, эггара дезагӀа дола сурт да. Цудухьа иштта Ӏомаде деза из Къуръан. ХӀана аьлча иштта из Къуръан дешаш хилча, вайнаьха меттала дешал из Къуръан яхаш. Боккхий нах, къаьстта хьалха. ХӀанз-м дац дӀаала хӀама долча хана, дӀаала хӀама доацача хана царга вайнаьха меттала деша деза из, Ӏарбий меттала дешаш яц из яхаш. Ай, цар Ӏарбий меттала из Ӏодешаш хилча, Ӏарбий меттала мара дешаш йий из? Цар меттала дессад из Ӏа. Дала йоах, оаха Ӏарбий меттала доссадаьд из Къуръан, йоах. ХӀана аьлча цу Ӏарбий оазаца деша дезаш. Цудухьа из Ӏомадар а, уж гӀалаташ дергдоацаш. Къуръан тӀа гӀалаташ шин тайпара да. لحن جلي ولحن خفي оал. Джалий долаш дола, гуччахь долаш дола гӀалат малагӀа да? Алап алапах хувцар да. Дод долча моттиге зо алар да. ولا الضالين алар да. ولا الضالين аьнна, зо Ӏояьлча дод ца доаккхаш, тӀаккха ламаз хургдац сага. Ламаз хургдац. Къуръан дешар, Къуръан гӀалат хургда цунна. Цунах маьл хургбац цунна къамарка. Е цхьа алап долча моттиге кхы а алап оттача, цхьа хьарк долча кхы а хьарк оттача. Ламаза хьалха болаш, Суратун-Нас дешача хана, من الجنة والناس долча من الجنة والناس аьлча. من الجنة аьлча, من الجنة аьлча жинаш яхар да, من الجنة аьлча ялсмале яхар да, мел хувцалу из хьарк Ӏохийцача маӀан. МаӀан дохк цун. Иштта маӀан дохаш Къуръан дешача е ламаз хургдац, е хьалха латтачун, е тӀехьа латтачун. ТӀехьа латтар бехке ва из хьалха ваккхарах. Цо харцахьа дешаш вола из хьалха ваккхар. Хьалха ваккхар. ТӀаккха цун ламаз хургдац, къа хургда цун цунах. Маьл хилча меттел, маьла меттел къа хургда цун цунах. Цо фу де деза тӀаккха? Сона хов яхар дац, из де ший къираат хьажа веза, ладувгӀийта деза, хьажал са, е сурат нийса деший аз. Цкъа, шозза, кхозза, иттаза Ӏодеший аз, ховш волчун хьалхашка, из ший сурат нийса дӀадеший, ший Къуръан нийса дӀадеший хьажа. ТӀаккха из нагахьа санна ший нийса дале дӀахо, тӀавалла из дешаш нийса деце, тоаде деза цо. Из тоадалца из ламаза кхычахьа деша бокъо яц цун. Цудухьа да из Къуръан вайна хьа мишта Ӏомадаьд аьлча, Къуръан вайна хьа Ӏомадаьд, Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадийшад. Элчано хьадийшачул тӀехьагӀа асхьабашта хьахезад, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна. Цар дагахьа хьаӀомадаьд, дӀаяздаьд. Цул тӀехьагӀа цар табиӀинашта дӀаӀомадаьд, цар царна Ӏомадаьд, зӀы из ший хьайоагӀаш. Из вай ма, из зӀы цу зӀамрах дӀахаьдад, хӀана аьлча дӀа алапаш ший хьаӀомадий. Валлахьи, саго дешаш из сурат хьа ца ховшаш, саго дешаш из Къуръан хьа ца ховшаш, из алапаш вӀашагӀ детта Ӏомарах, цунах дӀахо ший хьаязде, из Къуръан дӀахо дӀадешаш дӀаӀомадаьд, цу зӀамрах дӀахаьдад вай. Бакъда из зӀы шоашка йола йолаш. ХӀаране вокхунга дӀа а луш. Цхьан учитело вокха шоллагӀчун ученикага луш, иштта хьаденад из Къуръан. Из зӀы йола йолаш нах ба хӀанз. ХӀанз дӀа вай МагӀалбике хьужаре вар Махир Ӏалван яхаш саг. Из зӀы йолаш вар из шийга. Из Элчангара хьадоладеча хӀана да, صلى الله عليه وسلم, цхьанне вокхунга Ӏомадеш, вокхо вокхунга Ӏомадеш, из шоай цӀераш тӀа йолаш. Хьанехко хьанехкага дийшад, хьанехко хьанехкага дийшад, хьанехко хьанехкага дийшад, аьнна, цу Элчанна дӀахотташ зӀы йолаш вар из, صلى الله عليه وسلم. Из зӀы вай дийшача мутаӀаламашта, акхарна из Къуръан хьаӀомадеш вар из дагахьа. ХӀанз цу хана из укхаза волча хана шиъ мара ваьннавацар Къуръан дагахьа, хӀанз кхы а ваьннав цар Къуръан дагахьа Ӏомадаь. Бакъда из зӀы хьаэца кхаьнзар цар цунгара. ЗӀы хьаэца кхаьнзар цар. ХӀана аьлча цо ла а дийгӀа царга, из зӀы дӀа а ле, каьхат язде, каьхат дӀалу, согара дӀахезад тхона. Сона хьанехкагара хезад ер Къуръан, сона хьанехкагара хезад ер аьнна, иштта ший ӀодоагӀаш да из Къуръан цу Элчанна дӀахоттавалар. Вайнаьха мехкара саг цу Элчанах дӀахоттавалар, цу Элчан зӀамрах дӀахоттавалар, صلى الله عليه وسلم, цу Къуръанца доккха совгӀат дар из. Бусалба наха, мехка дийша болча наха, хьехаш болча наха, тӀехьа ахар дӀахьехаргдолаш болча наха, бакъда из зӀы хьаэца ца вуташ араваьккхар из мехкара. Из зӀы хьаэца ца вуташ мехкара араваьккхар из, хьужаре дӀакъайлаш шоана хов из. ХӀана, Даьла ди юхадеттар да из. Бакъда из Даьла ди юхадеттача моттиге дакъа лаьца саг, дош аьнна дакъа лаьца саг, Даьла динах дӀахаьдав из. Дош аьнна из дакъа лаьца саг. Из ха деза шоана. Цудухьа из Къуръан Ӏомадар, из дезаш хилар, из бусалба сага декхар да. ГӀалаташ, из гуччахь долаш дола гӀалат деш, Къуръан дешаш вола саг, цун къираат хургдац. Цхьаькхаш да гӀалаташ, къайлагӀа долаш дола гӀалаташ. Уж малагӀа да къайлагӀа долаш дола гӀалаташ? Цу алапий шоай куцаш да цар, цу алапий дӀадала дезаш. Оаз хьовзе езаш, йиткъе езаш, сомае езаш, баге йизза хьаоалаш, таӀди оалаш, цу алапий чӀоагӀа говза Ӏилма да цунгахь. Из говза Ӏилма хац цхьа наггахь болча наха мара. Геттара цунгахь шаьрбеннача наха мара. Из геттара Ӏомадаь, дукха ла а дийгӀа, из Ӏомадаьча наха мара хац. Уж гӀалаташ даьдар аьнна, саго къа дац. Цо дийшача Къуръана маьл хул цунна, из даьдар аьнна къа а дац цо, из ховргдолаш дац моллагӀчоа. МоллагӀчоа ховргдолаш дола гӀалат малагӀа да? Из дац, моллагӀа Къуръан дешаш волча саго даь, укхаза гӀалат дир Ӏа аьнна аргдолчох из гучахь дола гӀалат да, из гӀалат долаш волча сага Къуръан хургдац. Бакъда из къайлагӀа долаш дола гӀалат дар аьнна, цо дийшача Къуръана маьл хургба, цунна дешар нийса хургда, цунна ламаз хургда. Цудухьа уж доккхий гӀалаташ, гучахь долаш дола гӀалаташ, алап алапах хувцар а, хьарк хьарках хувцар а, из хӀама теркал деш, из дергдоацаш, из гӀалат дергдоацаш, ший къираат нийсде деза хӀара саго. Хьажал, хӀанз вай укхаза рузбан ламаз ду. Аз хьалха дуккхаза хьоадаьд, из Хьамад Ахьмад укхаза волча хана. Из рузбан ламаз делкъа ламаза когаметта дена да из. Делкъа ламаз дӀа а даьккха, рузбан ламаз цун моттиге де дезаш. Из рузбан ламаз мегаш хилча, делкъа ламаз юхаде бокъо йолаш дац, хьарам да. Бакъда из рузбан ламаз ца мегаш хилча, тӀаккха царех цаӀ ца деш доаддолаш дац. Рузбан ламаз имам ШафиӀийс аьннад, 40 саг хила веза аьнна. Из ламаз нийса долаш шоай. Имам ШафиӀийс аьннад из. Цхьа хьадисах хьа а даьккха, массагара шо ламаз, Элча волча хана, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламаз деш, рузбан ламаз оаш деча хана массагара шо 40 саг вар аьнна, хьадис хьахезад имам ШафиӀийна, рахьимахӀуллахӀ. Бакъда Ӏиракъе волча хана иштта аьннадац цо, юха Египте дӀавахача 40 саг хила веза аьннад цо. Дика да, 40 саг хургва вайцига ламаз деш, маьждигаш дукха хургба, 300 ва. Бакъда царна юкъе 40 саг из ламаз нийса долаш ший. Цхьаболчар йоах арканаш ховш, шуруташ ховш, вагӀанехке хутбат деша ховш, хутбат арканаш ховш. Ну, хӀама ховш хилча, геттара Ӏалам саг ма хулий из, цу тайпара. Иштта шуруташи, арканаши, хутбат арканаши яхаш Элча волча хана хиннадац из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хутбат дӀадешаш, цул тӀехьагӀа даь, арадаьха хӀамаш да уж, арканаши, шуруташи яхаш. Суннаташи цу юкъе. Ший ламаз нийса долаш 40 саг хилча аьннад, из хера цунах хьахулаш дар. Ибн Хьажар йоах, рахьимахӀуллахӀ, Ибн Хьажар вай мазхӀаба лакхерча Ӏаламнахах Ӏалам саг ва. Цо йоах, из 40 саг ламаз нийса долаш шоай. То есть укхаза гӀалат да хьа аьнна аргдоацаш. То есть из ламаз бисмилла дӀадешар нийса хилча цар, сужуди, рукуӀи из-м нийса да дукхагӀболчар. Цхьаболчар из сужуд, рукуӀ чехкадой, чехкадича цунах хилац хьа. Из дӀадешаш дола ламаз бисмилла цо нийса дӀадешаш 40 саг хилча, юхаде бокъо йолаш дац из рузбан ламаз. Из нийса доацаш, из 40 саг лелаш йолаш вац. Хьал? Ӏохайша, укхаза Ӏомадеш, Ӏомадеш, Ӏомадеш баха безаш ба уж. Духьал мацал ца бала хӀама дае, хий мале, шоай цхьа Далла зад доацаш долча хьашта мара ара ца боалаш, Ӏохайша, укхаза шоаш тӀахьех со вийха, кхывар вийха, схож вола саг хьавийха, ер Ӏомадувц, тхоцара арадаргдац аьнна Ӏохайша, из Ӏомадеш баха безаш ба уж, из Ӏомадаьчул тӀехьагӀа из делкъа ламаз юхаде йиш йолаш бац. Декхар да цар. Хьо мича хов, 40 саг вий яхаш да из хӀанз. Мича хов вий. Из 40 саг веце рузкъа хургда мичад, тӀаккха рузкъа ца хилча цул тӀехьагӀа делкъа ламаз даь цхьа хӀама ца дича, даргда мичад цун когаметта яхаш хьадеш да из юха. Ну, иштта къемат шу дац, иштта деш дӀагӀоргда вай из, 40 саг воацаш. Из рузба де ца ховш, ламаз бисмилла деша ца ховш. Из ламаз бисмилла деша ца ховш, кхыдола ламаз хургда мичад цхьаккха, цхьаккха ламаз хургдац цун. Цхьаккха ламаз хургдац цун. ТӀаккха 40 саг укх юкъе ламаз ца хилча, тӀаккха цар хьегаш дола къа зе хӀана доац? ТӀаккха бокъо еций саго хьа а вена ший ламаз бисмилла хьашарде, ший ламаз хьашарде, ший къираат хьашарде. Цудухьа хьал из Къуръан ца дийшача ламаз хилац сага. Цудухьа из Къуръан нийса Ӏомадар а, хьадоаккхаш дола алап нийса даккхар а, хьадешаш дола хӀама нийса дешар а, сихвала ца гӀерташ, хоза Ӏомаде гӀерташ, шийна из декхар да. Хьал маьждига чу хьа а вена, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, маьждига чу Ӏохайна Къуръан дийша болаш бола нах. Деша дешаш, вӀаший Ӏомадеш. Деша дешаш, вӀаший Ӏомадеш. Иштта Ӏохайша болаш бола нах, Дала ший тем бохийт царна тӀехьа, йоах. Дала къахетам бохийт царна тӀехьа, йоах. Малейкаш го бу царна, йоах. Малейкаш го бу царна, йоах. ТӀаккха боккха къахетам бий из Дала беш бар. Цудухьа маьждиге хьа а даьхка, шоай Къуръан Ӏомаде, дешар Ӏомаде. Хьажал, цхьаболаш бола нах ба, маьждига чу деша йиш яц, Къуръан Ӏомаде йиш яц, бераш баьхаду. Из яхаш бола нах шоаш цхьа гус мила хургбац хьона, укхаза дӀа саг веннача хана цига йиъ, совбаьнна цига чу цӀабахьа дегаш хеташ, Билал кӀус мара билла хургбац хьона уж дувцаш бараш, укх маьждига чу Ӏа. Маьждиге ма Даьла духьа хьа а даь, Даьла цӀа да, Къуръан деша а, жай деша а, хьехам бе а. Маьждигаш дӀакъовла. ДӀакъовла маьждигаш. Дуккхача юрташка чӀегаш теха, пӀаьраска кхаьча мара хьа ца дер латт маьждигаш. Хьехам бе бераш хьехам байтац, ламаз де бераш ламаз дайтац. Фуд из да? Иштта хул бусалба ди. Уж маьждигаш ма Даьла хьоахаве а, Къуръан деша а, Ӏилма Ӏомаде а, зикр. Зикр яхар да яхар да, зикр яхар. لا إله إلا الله ала зикр да, سبحان الله ала зикр да, الحمد لله ала зикр да, Къуръан дешар зикр да, ламаз дар зикр да, фикъхӀ Ӏомадар зикр да, хьадис Ӏомадар зикр да, деррига наха зикр аьннад цунах. Цудухьа аьннад из: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. ЦӀеношка, цу Даьла цӀеношка хьалдийгӀа да уж, сенна дийгӀа да уж? Уж Даьла цӀеношка хьалдийгӀад Дала пурам денна. Уж хьалде а, цу чу Даьла цӀи хьоахае, Даьла цӀи яккха. ТӀаккха бусалба ди юха мишта дет, Даьла цӀеношкара бусалба ди юха мишта дет? Къуръан дешар, Къуръан Ӏомадар, жай Ӏомадар, фикъхӀ Ӏомадар, хьадис Ӏомадар. Юха мишта тохаргда, маьждига чу баде мишта аргда из? Из оалаш волаш вола саг е эгӀаваь саг ва, е динах вийха саг ва. Е эгӀаваь саг ва, цхьаккха хӀама ца ховш, из дӀаараваккха веза. Е динах вийха саг ва. Цунна соцалой соцаве, соцалой таӀазар де деза. Соцалой соцаве, соцалой таӀазар де деза. Цудухьа шоай ламаз, бисмил, Къуръан, къираат тоаде деза саго. ТӀаккха из дешаш хилча, из Къуръан цо дешаш хилча, из дийша ца Ӏеш, цун маӀан Ӏомаде деза. Шийна тара ма лу. Цо фу йоах хьажа веза из, цу чура хьукмаш малагӀаш да. Цу чу Къуръан чу дукха ахькамаш да. Бусалба сага де мел дезаш дола хӀама да цу чу хьаоттадаь латташ. Уж Ӏомаде деза цо. Веза хинна волча Дала Къуръан Ӏомаде а, цунца Ӏамал е а, цун ахькамашца хьукам де а Дала тавфикъ лолда вайна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام.